Bai, tini hwnkhe chwng Christmas chamung rok swnam tonglaio, nai mannai norok. Phaibai de, phaibai de, takhuk tei bukhuk song live o. Norokno bo koyo Christmas ni khobor jotono phaina bagwi. Christmas bai, Happy New Year. Happy New Year de. Tamo ki khlai toni kho? Nachunga gao. Ei, tamo kho? Yang khe wak bahan songna bagwi ready. Jotono phung kaham. Happy Christmas. Jotono lamsogo. Ani live, ani channel ni wngwi jotono nongno koyo chini Saibasora Lokhichar church o phaina bagwi. Belai belai khe hambai. Naidi chwng Christmas chamung rok swnam tonglaio. Yang hwnkhe chini wak bahan songnai rok. Wak bahan songnai yak bahan. Norokno koyo ani channel ni wngwi norokno, ano support khai norok subscribe khlaima bisingtwi norokno koyo chini Saidachora local Church of Tripura o phaina bagwi belai belai khe hambai. Chwng bai kwrwngnan, kwrwng phaidi hinwi norokno koyo. Chini church hwnkhe abo. Chwng khe yang mai rok songlai tonglaio. Norokno phaina bagwi koyo. Belai belai khe naithok khe swnamkha. Horo hwnkhe light rokni bagwi belai khe naithogo. Kaitor chubama bisingtwi taklai chwng chini church no belai belai khe sajak mankha. Horo bo live o phainai. Tai dibor 11:30, 12ta rogo bo pandani somoi live o phai phunuknai norokno. Abo khe chini church no bihai wngbai kha, sabai ni na naithok kha, comment khai sabai di. Yang khe chini mai chanma nok. Tai se tini horo hwnkhe chini oro program tongo kotorma, fellowship kotorma khaijaknai, pal miliwi, tinta motha miliwi, hom bagwi. Norokno phaina bagwi koyo, horo bo phai mano, ai salo phaina khe phai mano norokno. Belai belai khe hambai. Christmas ni chibai jotono no tongo bagwi ani channel rokno. Already chini dialogue munkha, norokni bagwi dialogue songlai tonglaio. Wow, very nice. Comment rok khaisa di, comment rok. Phaina rok hwnkhe norok contact khai mano. Comment rok khai ang number ri mano norokno. Comment khai sadi number rok nangkhe. Ayang chini desi, chini cha borok, wak borok, wak bahan swnam tongo. Norok bo bahaino wahan rok songna hwnkhe sikang mosla rok charok di. Bohok rok jahate nosto wngya ni bagwi. Obo khe chini wak bahan kwraknai malik. Mizoram ni da tubu hwnwi bo khub gorom. Belai belai khe hambai norokno. Tini belai belai khe tongthogo, tamni hwnmale ani bagwi tei sara songsarni bagwi Jisu Khristo achaimani bagwi chwng jotono abono pal khe tongthogwi yachaklainai. Comment khai sadi, comment, comment norokno ang comment khai reply rinai. Norok phaina muchung tongkhe norok contact khaidi. Tai subscribe, like, share khaina tapukdi. 12ta, 11ta rogo live phai tongo. Tai waisa ophuru hwnkhe chini program rok, mwsamung rok, kokthai rok, chini Jisu achaimani kok rokno khwnai mannai norok. Tam naina muchung sadi, abo khai nongno phunuknai. Comment khaidi, comment, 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 share, comment, like, subscribe. Chini yong borok song, ama borok song, nana borok song, muitu rok sila tonglaio, ang khe video khai tongo norokni bagwi, norokno phunukna bagwi. Laiphang bai wak bahan chakhwi songjaknai. Like, like, like thuko, like thuko, bailok, like thuko. Like thuko, like, like. Subscribe, subscribe, tai like, tai share. Belai belai khe hambai norokno. Ano chubai tongma bagwi ani channel o phaiwi manjakma bagwi norokno belai belai khe hambai Jisu Khristoni mung bai. Abo khe hoda koina. Ani bagan pelan bang boy. Kwran suwi tongo bo, kwran labrani bagwi. Phantok alu labra. Sabo sabo phantok rok hamjakya, alu rok hamjakya, sadi comment khai phat phat. Abo khai labra songya. Bo hwnkhe beremani rignai khibi tongphung. Abo khai ani partner saya kanjak. Subscribe, subscribe. Like khaidi, like, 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 share, comment. Christmas o phaina bagwi norok kobogo jotono. Chini Saidasora local church, ECP of Tripura o. FM Bru no khai horo nahanai sini oro. Oka bono kisa solo FM Bru no. Obo khe FM Bru. Nini kisa kuara phunugra dubongno. FM Bru ni bua bahai mang to. Pa kolom kha ble, coat kotor ma chumjak. Tama? Koita baji kha? Koita rok baji na tong la, 9ta rok hwna. 8ta, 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 8ta. Paikha. O boba, ano tini. No, Christmas koron na nai ula jungko kannai ba saya kannai ba. Ma, ani yak mo obo muroi se. Buthai ka ongle bobo. Oi, tho, chung cha suna ma chao. Tho, kai. Cha de. Bini de suna mani na. Belai belai khe hambai norokno. Ani channel o phaiwi ano subscribe tai like tai share khai chubama bagwi norokno Kaitor hamari rwthung tai Kaitor chubathung. Naidi chini church nok rok belai belai khe naithok le swnam tonjak. Tabuk khe chung khe cha swnamnai, cha, cha, cha. Chung cha rok swnam mano de. Maising sa ma koima sok maya. Abo khe chini store room. Abo khe chini cha swnamnai. Somni cha swnamdi hwnmani chini ni swnam rikha bo. Som mai tanglai khe na bai. Ba. Thar mare chana mang bong bukhugo. Ibo rok khe hai khe mwsalainai. Tini belai belai khe tongthokjak. Tongthokma hai ma tongo. Tini bihai, tini bikhai ma tong nong. Tini belai kheno tongthokma hai ma tongo. Tamo, tamoni wngwi tongthokma hai ma tong? Saliya. Sairego wngkha chini oro. Tamoni bono superstar ni bagwi kaisa stadium de hin, stage de hin, abo swnamjaknai, norokno phai manjana bagwi koyo. Borok thamaikha biyang bo, phaigra tung. Ei, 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 oro besi hablai, besi thanglai tangni. Abo khe chini photo shoot, oro no norok bujagai photo bujak mano. Bikhai wngkha chini lama rok, naidi. Kotor rok khuluk kena ta. Asingsa pi party rok. O, Nelson din tamo? Na, Nelson. Bobo isi tinin to, aja kase bono music video ko. Nelson no de. Jara Nelson no de. Nelson si, Nelson. O, age bo bai tongnai. Esther, Esther bai tongnai age. Ba, Esther ni kom buku kupu gena. Ba, wa, tongra, kupu le. Phung sogoi ne, o, phung sogoi ne. Samang tong ge bo, samang mang si namung ga. Pok dong mai pok. Subscriber bang tini. 1 lakh cross wngla wngla. Subscribe khai di, takhuk tei bukhuk song Jisuni mung bai khe. Norokno hambai rinai ang, bulap bulap. 10ta, 11ta rogo ani live o phaina bagwi norokno koi do. Bo nani kheno lai carpet. Do bo ano dibo rogo. Bisi khawi tongo. Abo khe sabo swnam kasa photoshoot. Abo le naithokya photoshoot rok. Chini photoshoot hwnkhe taklai oro swnamjaknai chini church nok bwskango. Comment, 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 comment khai sadi, comment khai kok sungdi, comment khai comment, comment, like, like, subscribe, share, share. Comment rok khaina tapok di, subscribe rok khaina tapok di, share khaina tapok di. Tini hwnkhe chini Jisu Raja chini bagwi achaimani sal, abono twi chwng belai belai khe tongthokjak, tamni hwnkhe ano mwthangnaisa, ano phiyoknaisa tini achaiman bagwi belai belai khe ang tongthogo tini. Omo bagwi norokno belai belai khe hambai ani live stream o phaima bagwi. Kaitor norokno chubathung. Oi, chumurok wa kaina tong khule. Thok kailai di, tei bor kaina la. Baba, ulo horo yang phulok jangnai. Oro kaina nango, wa. Tambai sunna la. Khai riga riya khai. Comment, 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 comment box mein comment karo. Oro khai, naidi chini sairigo program ni bagwi jaga swnamjak. Sairigo chwng chini fellowship duita no twiwi chwng horo program khlaijaknai. Am bagwi stage kotorma oro swnamjaknai. Oro bo.